Euroopa Liidus on mahetoitu praegu vähe sellepärast, et läbi aastate on suurt tähelepanu pööratud intensiivpõllumajandusele selleks, et saada suuri saake. Ja on kasutatud ja kasutatakse siiamaale üsna palju pestitsiide ja väetisi. Edaspidi peaks olema ühtne põllumajanduspoliitika suunatud sellele, et toodetav põllumajandustoodang on puhas pestitsiididest või on kasutatud võimalikult vähe pestitsiide ja väetisi, et mahetoodangule on antud roheline tee, on antud toetused korralikud, sest mahetoodangu tootmine on keskkonnale kasulik.